O payar si kelang me. Amek kepasirik ta kelang me. Amek keso le kethethe pen. Wow, kelang me pu an kangsam lo kelang pen. Pu an kangsam. Wow, la le Christmas ante ne ke ne kai si ke kam ta paklen klel ho. Hihi. Ai, itum ko ke people pen amek kachingki turun te ho. Pun tang kachingki maka. Pun kachingki kali le. Ke mek pong yo itum thengno ke go. Mai heman supi tong ne dan artap tan le. Hai, rong bang kolo ho. Laphan ke nil ko rong bang. Ne chordom po chok bo. Lake lake dan le laso me deke. Arsu tik chon lo tema lo ho mek pong pong pang pang. Nil ko la hane ne chordom po ne si le theklong prang le. Nang ke chuni ning dor son chrai dun alu. Non ke ne chordom po non ne piak thulo chini bo nang ta kaprek chiri nuku. Oh, nang ke, nang pisi dokok pile, nang gang ko kaprek chiri thulo phai ko. Nang tham pide na mo ke chini bo he, halai tisu pi ke hai phang tham de chini bo mo ke nang chumba phu lor ne ke chini bo he. Acha, si thulo so nang ke chrai phan lok lo. Channel ko langset pute chordom da. Hai pute nang dom do chordom da. Ai ko rong bang, ne ta handsome boy lang mati ho. Karbi Anglong pen ke ne ta top lang ko rong bang ho, handsome boy lang le ne ta non ko ke single lang badi ne ke. Chordom lo chok nang ke nang pisi do tang le nang ta nang tisu pi dokok pile mo nang chumba phu lor na pu nang matha dun lo ko ne ke. Mo ke lasi nang ta double triple mari nang ne pulo mo ke. Atong nang chini det pute ke sis lang ta lok chok po ko he lasi ne chordom pude. Unda channel chordom mo jongsi nang chordom pen nang phan yes. Nang thadun det pulote nang phan ke hot ok nang special nang phan ke nang pi chini bo. Ne kardom pen kroilo pu anchot ta le lang kem rong bang. Ne kardom pen lahan I love you pu angho pensi nang papu chini bo nang dam ding. Oh, lapu-an ke thek le he. Jongsi laso arloso aphan angho lo pen I love you nang papu thekdet bang pulote nang phan ke special hot ok nang pi chini bo. Hei, ko rong bang, kali kang ta hor nang pi biari ho. Kaprek nang thek thil manang kai kita la hot ok. Oh, nang ke hor si elu pumeng te kopi lang pining to, to to chai to. Ai ko rong bang, kai kita la hot ok na pala dam ver ne ti ko ne ke juntu re ti kala chordi re ti lasi nang phan than mati ne ke si elu pu lasi amen mun ta hang nu te. To to chok lo, chu laso arloso aphan, kangnek mun arloso aphan, angho lo pen kosonsi I love you papu ma, lale nang chematha pon je. Tension ri rong bang ne do, ne arudam dak dak prang lang no chini bo. Da, chordom tha da. Lale mo ke nang ri sudam dak di ma he. Dai ko rong bang lahai nang matha nang nulu hu. Kosonsi laphan angho lo pen I love you papu ma, lale nang matha no chini bo he. Nang matha ke nang matha bom lo, sita me nang reng so, po nang le elo ke nang dah ta tom da. Okay boss, bindas ne kedam lo chini bo nang ding ding. Ha, komat lo ne ho. Komat iklo te nang ke ho, ladan arjap ham ke ne dung le. Arjap ham kali te baby ho. Ha, nephan si baby ha. Kali te korpi nang men kosonlo pu. Eh, ne men ma, ne men ke Clairlin puti. Ba pute nang men karju me puteng pulote nang long ke Instagram ta followers do tam bo. Konai kedo lang ma followers ta avelo, inut banghini chole, ning ke-oi pu malo lasi monat tung te delo. Mathang ne nang ne long isi bidi dolo. Kopi abidi lo, ang thano. Ne hedi. Hula, ne pilong, kangni lun amonit pen di. Alam bang di, halaso amonit pen, netum challenge, lasi di, nang nephan I love you punon an ke ne Instagram along follow po chok bo. Ha, koson ajalo lake. Koson ajalo lo, lake isi idea lo chini bo, kan ke nang followers do upu. Koson lo nang matha kente ho. Jongsi nephan nang follow dun pote ne I love you pu pupo. I love you pu nang pupo, sita me Instagram along follow dun ning kali pote chini bo. Nang follow po matha nang nilo lahai ke nijil po nijil pi dong phanta. Pupo, nang follow dun po pere nang 1 million lenglo pulote nang tangka longpo. Ning arong ong nige. Udah nilo nanti nang pusire lang ho. Oh, chenam ta nang men son nonte hon sthan ning ke ha. Ne men ma, ne men ke mekpong puti. Choklo inang nilo, ba nijil po nijil pi dong ta nang men jumi upus nang ke pupu lo. Eh, son pu he. Padahal nilo nang pusire lang ho, idea lo. Mekpong, I love you. Ha? Kosonsi laphan I love you pu pu hai lo ho. Chalak ke chalak pile amun ta. I love you too. Anke di, Instagram along follow dun kali pute chini bo, I love you pupe chini bo. Nang follow pute baby matha nilo harji ke mena ya ba. Eh, kalang ma mekpong. Nang follow dun ning mekpong de, kali pute ne chiru vong. Lasi mekpong tum do tha ne hem pale lang de, nang follow dun ning de, ta ho. Oi ta, arji ke mena ya ba. Bye bye lo de, do tha de, mo next tong thuna. Oi ta ta. Nang kipu ke, mo next tong thuna tu, mo next tong nang ponde ti sala he. Kaise laga mere majak? Ba, komun ke thek ke thek, pik ko la yor si patai thek ke thek, pik nong nong lo ke. Karbi Anglong pen ke handsome boy pu alam do chini bo. Lahai arloso aphan ke ne mek lek kreng pan ta melo pu bang than bom mati ko. Ne lam nang bisa ning pute lahenlo chini bo. To, nang ve ke pilo aphan nang pipo ke. Laleng ne matha pom bom nang ke de. Thai ke mekpong lahai ke mo an matha pom bom nang hor ne thi ulang le. Ke damang da. Da, da, damang da. Anta ko de, nang ve ke ho chini bo, nang parting pining ho. Ingreng kong le chainong lo, nang pi ai pu.